IFM News. IFM News. Lokal. Nangiwayat iti Ilocos Norte Youth Development Office, babaon na iti Speak Up I'm Here program. Iti Mental Health Awareness and Suicide Prevention, iti St. James Academy of Pasukin. Inasao nga aktibidad, kat gagumna nga ipalagip, no kasano ti kapatid ti mental health, iti tunggal maysa, kan matulungan da iti agtutubo ang makapaspasar iti nasao abanag. Babaan iti agduduma nga aktibidad, kasi iti open forum, discussion kaniti psychoeducation kat direkta ang makasarita ra iti ubing may naig iti mental health issue agsipod ra itoy iti maibilang a vulnerable karagitoy a panawon. May naig iti ra itoy na minsan manan nga nagpalagip iti Speak Up I'm Here asilulukat ti opisina da no aday ti kasapulan wenno aday ti agkasapulan ti tulong. Bueno siya sinuman nga agpaaraya ta karonaan na karagi makapaspasara iti mental health when agkasapulan iti psychosocial support. Kunada nga kontakon laang iti social media page when iti hotline dagitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.